Salut tout le monde, c'est Ardourefer. Dans cette vidéo, je vais améliorer mon setup. Donc, je vous ai présenté mon setup dans la vidéo précédente de présentation de mon setup tout simplement. Ça vous a beaucoup plu d'ailleurs. Vous pouvez aller la regarder si vous ne l'avez pas encore vue. Elle s'affichera juste là dans le coin en haut à droite. Et donc aujourd'hui, je vais améliorer mon setup. Donc, comme vous pouvez voir, la chose à améliorer surtout, c'est le cable management. Donc, vous pouvez voir ce câble de micro juste ici qui pendouille, ça fait très moche. Les câbles qui passent ici, les câbles qui passent là et quelques câbles là-bas aussi, ça fait vraiment dégueulasse. Le setup serait en soi magnifique si il n'y avait pas tous ces câbles-là visibles, et c'est donc ce que je vais essayer d'améliorer aujourd'hui. Donc pour ça, j'ai acheté deux produits. Premièrement, j'ai acheté un câble HDMI plus long. Donc ça, c'est pour mon écran secondaire, donc l'écran qui est juste ici à la verticale. En fait, le câble est trop court, du coup je suis obligé de le faire passer comme ça direct jusqu'à l'écran. Et du coup, pour éviter que le câble passe ici, il va falloir un câble plus long que je fasse passer en dessous du bureau et qui remonte par le bras de l'écran. Donc voilà, dans tous les cas, je vous ai tout présenté sur la vidéo setup. Et donc voilà, j'ai acheté un câble juste là, HDMI, qui va jusqu'en 8K 60 fps, donc bref, c'est overkill pour mon écran vu que c'est un 1080p 75 Hz. Mais voilà, en tout cas, j'ai pris un bon câble et ça fera le taf. Et j'ai aussi pris, parce que comme vous pouvez voir, il n'y a pas qu'un câble ici. En gros, je vais vous expliquer un peu les câbles qu'il y a. Donc je vais vous mettre de la lumière. Il y a le câble blanc, ça c'est le câble de mon clavier. Donc clavier que je viens de débrancher à l'instant pour éviter de misclic dessus et de rallumer le PC. Voilà, ça c'est mon câble de clavier, donc il vient de me mettre dans le RK61 que j'ai présenté en vidéo aussi. Il y a aussi juste là le câble de mon Stream Deck et le câble de mon micro. Donc ça c'est l'HDMI dont je vous parlais, le Stream Deck, le micro, le clavier. Donc le Stream Deck est juste ici, le câble passe vraiment comme de la merde par-dessus, et le micro, le câble passe juste là, et va pareil au même endroit que les autres. Donc pour ça, sachant que les trois sont branchés en USB, j'ai acheté un hub USB que je vais vous montrer tout de suite. Voilà, j'ai acheté ce hub USB 3.2 Gen 2. Donc c'est un hub USB très rapide de la marque Inatech. Je vous mettrai dans tous les cas les liens en description. Et donc j'ai acheté ce produit pour pouvoir brancher mon clavier, mon Stream Deck et mon microphone dessus, et ensuite pouvoir le brancher au PC. Ça évite d'avoir les câbles qui passent juste là. Pour les câbles ici, j'espère que ce sera moins visible quand j'aurai terminé le truc. Et du coup, le câble là, bah, il sera plus visible après. Donc voilà, je vais essayer de brancher tout ça, ainsi que le câble HDMI juste derrière. Je vais voir ce que ça donne, et je vous retrouve juste après. Donc nous revoilà sur le setup. Alors franchement, déjà, vous pouvez clairement voir la différence. Il n'y a plus aucun câble qui passe ici, et c'est pareil pour le câble du microphone. Donc je vais vous expliquer exactement ce que j'ai fait. Déjà vous pouvez voir que j'ai un peu déplacé le PC qui était collé complètement sur le bord à droite. J'ai déplacé un peu à gauche parce qu'en fait ça tendait beaucoup les câbles. Et du coup ça m'évite de racheter du matériel, des extensions de câbles dédiées juste pour faire passer les câbles qui sont là-bas derrière. Donc voilà, j'ai tout simplement décalé un peu le PC. Du coup maintenant les câbles ils sont moins tendus, comme ça ils sont cachés derrière en gros. J'ai tendu un petit peu plus le câble qui est là-bas, mais dans tous les cas, il faudra que je mette une goulotte pour la multiprise, une goulotte blanche. Donc je vais foutre une goulotte en gros comme ça, en angle à 90, qui va remonter comme ça va cacher derrière, ça va remonter jusqu'à la multiprise qui est ici. Alors ici, c'est complètement affreux le cable management, mais j'ai aucun matériel pour le moment. Il faut que j'achète une sorte de cage à rangement de câbles qui fera beaucoup plus clean et qui du coup fera pas autant pendre les câbles, mais pour le moment j'ai aucun matos, en dehors de ce que je viens d'acheter, mais c'est pas suffisant. Donc voilà, je vais acheter deux cages, je pense, comme ça, ou une grande, peu importe. Je vais mettre tous les câbles et du coup ça prendra qu'une épaisseur à peu près comme ça sous le bureau, au lieu de prendre le double avec le câble blanc par exemple qui tombe. Mais bref, donc ça ce sera dans une prochaine vidéo quand je terminerai le cable management et que je mettrai aussi la goulotte ici. Mais voilà, pour le moment en tout cas, niveau, enfin côté dessus du setup, il n'y a plus le câble du micro qui passe ici, il n'y a plus les câbles qui passent là-bas derrière, il n'y a plus ceux qui passent ici, ni ceux qui passent en haut. Donc ce que j'ai fait, déjà j'ai retiré le micro, c'était plus facile pour passer derrière et tout. J'ai remis le micro, j'ai fait passer le câble ici, donc je l'ai accroché avec un serre-câble juste là. Je l'ai fait passer le long, je l'ai connecté en bas dans le hub USB qui est juste ici que vous voyez là. Donc vous pouvez voir là où il y a le câble blanc, c'est le hub USB. Donc il y a le câble blanc, donc c'est le clavier. Ensuite il y a le micro et après juste à gauche là, c'est le Stream Deck. Donc voilà, donc comme je vous ai dit, les câbles ici sont dégueulasses, j'ai pas encore ce qu'il faut pour les router en haut, mais ça viendra dans une prochaine vidéo. Ça c'est le câble de mon casque par contre. Celui-là je pense que je viendrai le fixer le long ici
pour pas qu'il pendouille comme ça, pour qu'il soit vraiment tendu comme ça en gros. Mais voilà, pour le moment j'ai pas encore ce qu'il faut, faudra que je prenne des trucs comme ça. Et voilà, concernant ensuite le dessous, bah c'est pas ouf, mais j'ai dit que j'améliorerais ça dans une prochaine vidéo parce que j'ai pas le matos pour le moment. J'ai juste mis un carton là-bas pour tirer un petit peu plus le câble, parce qu'on le voyait pendre jusqu'au sol. Donc voilà, j'ai juste mis ça pour le moment, c'est temporaire. Donc le câble du micro, il descend du coup du microphone jusque là, il fait le tour du bureau, donc en passant derrière, il vient se mettre dans le hub USB. Le clavier, comme vous pouvez voir, il est branché juste ici. Ça passe en dessous de l'écran, ça passe dans le rangement de câble de l'écran, donc dans ce truc-là. Et ensuite ça descend dans le hub USB, pareil pour le Stream Deck, il est juste ici le câble, donc le Stream Deck est juste là. D'ailleurs le tournevis j'en ai plus besoin. Le câble du coup du Stream Deck fait ça, il remonte, il va dans le cable management du bras d'écran, il va directement dans le hub USB. Pour le câble HDMI, donc là il est assez gros, assez rigide, mais j'ai réussi quand même à le faire voilà, plutôt bien passer. Donc il se branche juste là dans l'écran secondaire qui est donc à la verticale. Ensuite il passe à nouveau dans le bras d'écran. Ensuite je le fais passer tout le long, je le fais courir partout derrière. Il arrive en remontant juste là derrière mon PC. Du coup tous les câbles ici qui pendaient ici ont été supprimés. J'ai donc retiré tous les câbles qui étaient ici, ils sont du coup tous passés par là, puis dans le hub USB qui est en dessous du bureau. Donc voilà, c'est sûr que ça fait un look déjà beaucoup plus clean que ce que c'était avant. Ne serait-ce que de plus avoir ce câble là qui fait 30 cm dans le vide et les câbles qui passent ici, c'est vrai que c'est quand même beaucoup plus clean. Donc vu un petit peu plus bas, tout simplement, donc vu à peu près au niveau de mon fauteuil en gros, voilà ce que ça donne. Donc à gauche on voit plus rien, on voit un tout petit chouille le câble, je pourrais le serrer un petit peu plus avec un autre serre-câble. C'est pas non plus voilà, c'est pas non plus très gênant. Là-bas on voit aucun câble, d'ici en tout cas. Là-bas on voit les quelques câbles qui passent derrière, je peux pas vraiment faire mieux pour le moment, pourtant ils sont bien serrés au niveau du pied de l'écran, enfin du bras de l'écran, et voilà. Et donc en dessous, comme je vous ai dit, ça viendra dans une prochaine vidéo, parce que pour le moment c'est complètement dégueulasse, je vous l'accorde. C'est moins pire que si c'était complètement au sol, parce qu'au sol on verrait tout. Là c'est en dessous du bureau, donc quand vous êtes à hauteur normale, vous ne le voyez pas. Par contre c'est sûr, si vous vous baissez comme là, bah forcément, on voit tous les câbles dégueulasses. Donc ça je vous ai dit prochaine vidéo, enfin prochaine vidéo, dans une prochaine vidéo, pas forcément la suivante. J'achèterai du coup de quoi faire passer les câbles vraiment à ça du bureau, pour vraiment tout cacher. Comme ça je mettrai la multiprise dedans, ça fera beaucoup plus clean, on verra plus aucun câble. Et je fixerai aussi le câble du casque qui est juste ici, qui pend comme ça et qui remonte en fait. Donc je le fixerai sous le bureau et je le ferai arriver jusque là. Voilà, donc c'est tout pour cette vidéo, j'espère qu'elle vous a plu, je vous mets les liens des objets que j'ai achetés en description. N'oublie pas de t'abonner à la chaîne si c'est pas déjà fait, activer la cloche de notification pour ne rater aucune de mes prochaines vidéos, mettre un like si cette vidéo t'a plu, partager en masse si t'as des gens qui ont besoin de faire le cable management de leur setup, ça peut toujours être utile. Et donc moi je te laisse, je te dis à la prochaine, à plus, pour une nouvelle vidéo. Allez, ciao!